Sope sialoken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, si nandai kami kerina anak-anakNdu. Tuhu malem kel ate kami, i ja i bas kerina dampar kegeluhen kami. Kam tetap setia dingen mereken kekelengenNdu si mbelin. I bas paksa enda pe Bapa, tanda keriahen ukur kami. Ipenangkih kami pe puji-pujin kami si meganjangna man Tuhan. Bage pe metedeh kel ate kami lako ndengkehken kerna kataNdu. Pake kemahenNdu si meteruk enda, kuasaindu kami salu kuasa Kesah Si Badia, segelah kataNdu banci iangka dingen idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Enggo sikap kami kerina lako ndengkehken kataNdu, ngerana dage Kam. Sabap reh kami ku Kam erkelang-kelangken AnakNdu Yesus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi nats khotbah i bas minggu enda ibuat i bas kitab Josua, Josua bindu 24, ibenai ayat 14 seh ku ayat 24. Josua 24 ayat 14 seh ku ayat 24, siogeken secara responsoria. Kami kari ngogekenca ayat 6, kam kerina perpulungen ngogekenca ayat ganjil. Katana, "Dage genduari nina Josua nungkuti radangenna, 'Pehagalah Tuhan, janah sembahlah Ia alu tutus ate ras patuh. Pedauhlah dibata si nai isembah ninindu i Mesopotami ras Mesir, janah man Tuhan sajalah kam ersembah.'" Melalui bangsa e nina, "Ndigan pe kami la lit nandangi Tuhan, janah nembah man dibata si deban." Asum kami merangi taneh enda, ipelawesken kerina kalak Amori si ngenanami enda. E maka kami pe nembah man Tuhan, Ia kap Dibata kami. Nina Josua man barana enda, "Kam kin jadi saksindu maka kam nulungi Tuhan, janah ersembah man baNa." Ue, nina kerina, "Kami saksina." Jenari nina bangsa e man Josua, "Ate kami ersembah man Tuhan Dibata kami, ate kami ngikutken pedahNa." Terjeng enda nats khotbahta, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si ikelengi Tuhan, minggu enda bengket kita ku bas Minggu Epipanias si pelimaken, alu tema Mabai Jabu Nembah man Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, jabu e me lembaga si kitik si iciptaken Tuhan guna naksiken kemulianNa i tengah-tengah doni enda. Keberhasilen gereja, keberhasilen sada negara, e bergantung kal man jabu. Adi mehuli jabu, mabai bana gereja ras negara pe mehuli. Tapi adi jabu la mehuli, e mabai bana gereja ras negara la mehuli. Lit survei mengataken, i bas sada artikel nina, i Indonesia nina, 75% jabu bermasalah. Enggo banci kap sibayangken e me kin. 75% nina jabu bermasalah. Adi 75% jabu bermasalah, enggo banci sibayangken uga isi jabu e, uga anak-anak i bas jabu e. E maka labo mamang ateta, setiap wari, setiap bulan, setiap tahun, tambah rusur angka kriminal, ya, kejahaten si la mehuli si ilakoken manusia i tengah-tengah doni enda. Tentu si jadi kunci jabu banci mehuli, e me sue ras temanta i bas wari enda, jabu nembah man Tuhan. Ya. Adi jabu nembah man Tuhan, e mabai bana jabu e pasti sikap perdalanenna. Tapi i bas khotbahta enda ipebagesi ka kita, uga kin ikataken jabu si nembah man Tuhan. Adi si ndai i bas nats khotbahta, kuakap Josua bindu 24 enda enggo rusur ya, si begi ras si orati. E me nuriken kerna pidato Josua i bas usiana si enggo lanjut, rikut pe i bas pengkeri-kerin masa kepemimpinenna. Lit ndai piga-piga hal si ituriken Josua i bas pidatona enda, si pemena ndai uga Josua nuriken kerna kiniulin Dibata. Kiniulin Dibata. Dibata e ibenaken tupung Abraham i lebuh Tuhan. Bage pe kiniulin e ituriken ka tupung bangsa e pulah i bas perbudaken Mesir nari, uga Tuhan banci membelah dua Laut Merah, seh maka nina ndai bangsa enda dari nomaden, dari berpindah-pindah, tading menetap i taneh Kanaan. Engkai maka perlu iakap Josua nuriken kiniulin Tuhan? E ncidahken maka la lit manusia, la lit Dibata si deban si ulin asangken Dibata. La lit manusia ntah pe Dibata si deban si erkuasa melebihi kuasa Dibata. Bage pe kerna si peduaken ka, uga Josua mereken pilihen man bangsa Israel. Ituriken Josua kerna uga bangsa enda memilih ise atena si isembahna. Apakah dibata-dibata ninina si mbarenda isembahna i Mesopotami, ntah dibata-dibata kalak Amori, e me kalak si tading i taneh Kanaan. Tapi Josua, selain mereken pilihen, dia memutuskan pilihan untuk keluarganya. Tapi reh nina Josua ndai, "Tapi aku ras isi jabuku, Tuhan saja ngenca isembah kami." Jadi sidah jenda maka Josua sebagai pemimpin, dia berani mengambil sikap, mengambil suatu keputusan yang tepat i bas kegeluhenna. Lanai Josua enda neko-neko. Lanai Josua enda plin-plan. Tapi memfokuskan pilihannya hanya kepada Tuhan. Genduari kata enda isehken man banta. Ya. Ise nge si pilih kita Dibatanta? Tentu i bas pilihen e harus lit i je keberanian guna memutuskenca. Rikut pe ndai, uga Josua pe menguji pengakun kiniteken si isehken bangsa Israel. Maka nina bangsa Israel ndai, "Kami pe nembah Dibata," nina. Tapi nina Josua, "Labo kam kari ngasup e." Engkai maka iuji Musa pengakun kiniteken bangsa e? Erkiteken enggo itandai Musa ise kin bangsa Israel enda. Jadi bangsa Israel enda adalah bangsa yang mudah terpengaruh. Bangsa yang mudah tergoda dengan penembahen-penembahen si lit i bas sekelewetna. Janah ate Josua pe ngaku tek man Dibata bukan sebatas kata-kata, labo terjeng ibelasken ngenca. Tapi i bas ngakuken, i bas memilih Dibata si isembah, e tentuna arus arah pusuh si mbages. Harus alu totalitas kegeluhen. Rikut pe ndai uga Josua ngingetken i jenda maka nina, "Adi kam Nembah man Tuhan, lanai kam banci nembah man dibata si deban. Adi sembahndu dibata si deban, ikernepken Dibata me kam ras iukumNa kam. Jadi lit konsekuensi adi kita menduaken Tuhan, adi kita la setia man Tuhan, adi kita bermain-main i bas erkiniteken man Tuhan. Tuhan pasti nehken ukumen man banta. Rikut pe ndai sinen maka i bas penembahen man Tuhan, tentu lanai lit i je dibata-dibata si deban. Adi Jakup ndai ngataken man keluargana nina, "Ambekkenlah kerina dibata-dibata si deban si lit i bas kam. Urasi bandu maka bersih kerinana, janah pakelah uisndu si bersih." E ncidahken maka i bas kita nembah Tuhan, lanai lit dibata-dibata si deban i bas kegeluhenta. Jadi harus Dibata ngenca si jadi Juru Selamat, si jadi penembahenta. Ya. Sebab melala ka nge i bas doni enda, ku gereja ka nge, serayan ka nge, tapi tupung kenca sakit, ku guru si baso ka nge ia. Ya. Tupung lit ukurna gulut, e dahina ka nge si erpemeteh, lit ka nge lebe bage. Ya. E nandaken maka langa si urasi dirinta. Adi urasi ningen e, uga kita membersihkan dirinta secara tuntas. Bage ya. Lanai lit tading si melket i bas dirinta e. E artina urasi. Ya. Bage ka me kita pe i bas nembah Tuhan, tentu harus sibersihken kerina dirinta i bas dibata-dibata si deban nari, sebab kerina kita enda lit nge latar belakangta, lit nge backgroundta, arah ninita si ndube, tah mungkin arah orang tuanta si ndube, si masih percaya ku bas kuasa-kuasa kegelapen. Janah e tentu masih terngiang i bas geluhta, ntah pe e masih menghantui kita. Adi dibata-dibata si deban denga tetap sipake i bas kegeluhenta, adi kita mendua hati, e erbahanca Dibata pasti ngukum kita. Dibata pasti mereken si la mehuli ndai i bas kegeluhen ndai, emkapken nina ndai, ikernepkenna me kita. Ya. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas penembahen man Dibata ndai, teridah kal ndai i jenda kerna sosok sekalak pemimpin i tengah-tengah bangsa Israel, bage pe i tengah-tengah jabu. Tentuna iperhadapken ka ku bas tengah-tengah jabunta masing-masing. Uga sekalak pemimpin si banci mbabai, si banci mengarahken isi jabuna guna nggeluh nembah man Dibata. Adi ikataken ndai i jenda, e me Josua. Tentu Josua enda dilaki nge, labo diberu e. Ya. Jadi sebagai pemimpin seharusna i bas tengah-tengah jabu, ia harus dilaki. Dilaki e me imam. Imam me si mbabai jabu nembah man Dibata. Imam me si mbabai anak-anak isi jabu erpenandai ku Dibata. Adi perhadapken gundari ku bas gerejata GBKP, kerna imam-imamta, ya. PA Mamre pe sidah genduari sangat minim kal kehadiren. Janah enggo 2 minggu enda piga sektor denga nge er PA Mamre. Enda pe cataten ka nge. Ya, cataten. Ya. Adi imam pe labo paguh, adi imam pe labo kalak si erkiniteken, jangan menuntut keluarga menjadi orang yang percaya kepada Tuhan. Jadi, kuncina kita, Mamre, kita kepala, kita pemimpin, ola kari gelarna ngenca kepala, ola kari gelarna ngenca pemimpin. Sikataken ka rusur ia, "Patuhlah man bangku," ninta ka. Ya. Ternyata kita pe la banci jadi ikuten i bas tengah-tengah jabunta. Ya. I bas bangsa Israel, uga peran bapa imam e tuhu-tuhu banci membentuk anak-anakna menjadi pribadi yang takut akan Tuhan. Ya. Jadi Mamre pe harus seperti itu juga, ya. Memainkan perannya sama seperti Josua ndai. Ya. Ula kenca doni enda lanai nembah Dibata, ya. Ola kenca doni enda memilih sirang ras Dibata, aku ras isi jabungku, hanya Tuhan yang kami sembah. Em harus jadi cikepen Mamre pe i bas kegeluhen enda. Ya. Tentu i bas penembahen man Tuhan pe harus ka nge enda teridah nina ndai i bas ogenta arah relasinta si kuat i bas tengah-tengah jabu. Uga ndehara perbulangen anak harus ndalanken peranna alu mehuli. Sekalak ndehara nina ndai, ya, harus patuhlah man perbulangen. Jadi patuh enda labo bagi kerbau kena kiling, ya. Adi kerbau kena kiling dahndu, mau tidak mau ia harus ngikut. Ya, adi lang mesui igungna, me kira-kira banci luka igungna. Adi la ia patuh man tuanna. Ya. Labo bage si nimaksud kepatuhen e, ya. Ula keri kai pe nina perbulangen e, manggut-manggut ka mori e bage, si lepak pe manggut-manggut, la bage. Jadi patuh i jenda lebih ku bas uga ndehara ncidahken sikap mehamat man perbulangen, sikap menghormati perbulangen. Ieteh kami nge maka mori enda melala hal banci ilakokenna i bas kegeluhen. Ya, janah pe adi siakui maka mori enda genduari enggo lebih hebat asangken Mamre, ya. Saja ngenca pemimpin e tetap nge Mamre, bage ya. Jadi ola ka kam rebut lahan, bage kira-kira. Ola rebut kekuasaan. Sebab adi bas keluarga la lit i je kompetisi, ya. La lit je kompetisi untuk memperebutkan kepemimpinan. Jadi Mamre itu tetap jadi pemimpin i bas tengah-tengah jabu. Adi la ia banci jadi pemimpin, jadikenlah ia pemimpin. Bage ia. Ya. Sebab sidah genduari enda la bage. Enggo bali bagi supir motor me kin, erkiteken la beluh supir sada, banci pengadi supir dua bage ia. Lako becus bawa motor pe aku jadi supir sada, banci bage, bage ia. Tapi di bas tengah jabu la bage. Aminna pe supir sada e gagap-gagap denga, ya supir dua harus mereken semangat, ya. Pasti bisa kam supir sada, bage kira-kira. Tenang kam, sabar kam, i bas baba mobil e. Iya. Em si harus ilakoken Moria i bas tengah-tengah kegeluhen. Iya. Jadi harus bisa memotivasi Mamre terus. Iya. Mereken semangat man Mamre terus. Uga gelah gereja Mamre bage kalak ban Moria. Iya. Ola ka kin sanga hari Minggu e ka ciptakenndu ka perubaten. Bage ya. Adi kang kade bage. Je ka empetkenna perubaten. Ndai kin pulih merat ku gereja, ngor lanai merat nai ku gereja bage ya. Jadi, uga ndehara harus tetap bisa mendukung ras bekerja sama ras perbulangen i bas ngepkep jabu. Bage pe ndai perbulangen nina, "Kelengilah ndeharandu, ola kasar kal man bana." Jadi uga sekalak perbulangen adi patuh, adi mehamat ate ndehara man banta, tentu kita harus ngasup ngkelengisa. Kekelengen e tentuna adi igambarken i bas Pustaka Si Badia enda emkapken kekelengen si ilakoken Jesus nggit Ia mate guna manusia. Bage pe perbulangen nggit mate guna ndehara. Ola kasar man bana. Sebab melala ka nge perbulangen e erkiteken la sabar ia, La ngenca tanah e pe seh, bage, lit kang deba bage. Ya. Akhirna tan ras nahe ndai erbahanca turah akar pahit, luka batin. Ya, ngasa mate pe kari tetap inget Mori e. Ya, apalagi Mori e dahndu ahli sejarah e. 10 tahun, 50 tahun si lewat pe ingetca e. Kam mbarenda pekpekndu aku nina, bage, ingetca e. Ya. E maka ola kal pernah tanamkan yang tidak baik nandangi ndehara. Sebab ndehara e nggit kal rusur ngungkit-ngungkit, ya. Ya. Asal kenca la kena pas ungkitna, ya. Kelengi ia, ola sambari, bage ya. Kelengi si i bas la beluhna e, i bas la sikap banna e, ya ola sambari, ola ka tukar tambahken. Tapi si lit e lah pesikap-sikap. Ya, adi gudar musim kakap nambahi bage ya. Tambahina ka rusur, ya. Labo muat sikapna, tapi muat murdena, bage ya. Rikut pe ndai, uga anak-anak nina harus patuh man orang tua. Hormatilah orang tuamu, nina i bas hukum si pelimaken, segelah gedang umurndu, segelah kam berhasil, ya. Jadi uga anak-anak, uga pe kegeluhen orang tua harus tunjukkan sikap patuh. Ya. Ergai orang tua. Sebab melala kang anak-anak e genduari, mana ikapna meherga orang tua e. Ipaksakenna sura-surana, ipaksakenna keinginan-keinginanna. Ya. Aku adi la tukur iPhone, la tukur kereta, mana ku sekolah, kakap seikin. Lanai ku kuliah. Mana ku nggit man, naka. Ya. Melala genduari anak-anak mengancam orang tua. Ya. Gertak-gertakna orang tuana, lit kang melala bage anak. Ya. Asal enggo nimpet orang tua e, je kam kerem katehna, lanai boleh inganna kendit doni enda, kira-kira, perlu ka nge man anak permata, ya. Ya. Kasihi, sebab orang tua e ngenca si meteh ras si ngangka ukur anak-anakna. Ya. Adi orang tua e ngerusur gertak-gertak, tik narin lanai bo orang tua kita e. Tapi kasihi ia. Ola banyak menuntut, tapi banyaklah memberikan kebanggaan man orang tua. Ya. Arah bangga orang tua e, tentu gedang umurna, malem atena, sebab keriahen orang tua e mekapken di saat dia bisa menceritakan keberhasilan anakna. Em kebanggaan orang tua. Labo ia perlu sen, labo ia perlu erta anakna lang, tapi ia perlu bahan cerita, ya, bahan cerita kerna uga anakna i bas ndalani kegeluhen enda. Ya. Janah ikataken ndai i jenda maka nina orang tua pe ula rusur junguti anak-anakndu, gelah ola bene ukurna. Ola pesega-sega, ola junguti rusur. Ya. Sekali-sekali banci nge, ya. Tapi ola dorsa junguti, ya. Lalap rawai, ya. Langa pe ganti wari, enggo ka kita merawa, bage ya. Lalap kurang pas, siakap rusur anakta e. Mengerti min kam ninta rusur. Uga ia banci mengerti adi lo ia pernah jadi orang tua, bage kira-kira ya. Kita enggo pernah jadi anak-anak. Kita pe nai lo ka bage, kita pe nai bage ka nge lat-latna, bage ya. Lit kang deba bage, bage ya. Kita pe nai lo gaulina, bage ya. E maka, ola rusur sijunguti. Adi rusur sijunguti, e ka erbahanca anak-anak e bene ukurna. Dahndu, apa genduari enda, melala kal genduari enda kasus anak-anak bunuh diri. Ya. Engkai maka dahndu banci anak-anak bunuh diri? Erkiteken buena tekanan darat nari. Seh ka rumah jungguti ka. Dahndu mis buatna liah, gantungkenna bana, bage ya. Jadi, uga orang tua, ya, haruslah menciptakan rumah itu sebagai tempat yang nyaman man anak-anak. Ola kari anak-anak la merincuh, la merhat ia mulih ku rumah. ia. Asal enggo lanai ia merincuh mulih ku rumah, em si erbahanca anak ndai enggo bene. Ia. Jadi ciptakanlah suasana yang welcome, suasana yang sejuk, nyaman, tenang, ya. Aman anak-anak e, alu bage meriah akapna i bas ia ngerana-ngerana ras orang tuana. Bage pe ndai kerna pendahin pe, harus icidahken ketutusenta. Labo kita ban mbiar man manusia nina ndai, tapi ban mbiar kita man Dibata. Em cidahken kita beribadah. Ya. Jadi ola kari bas gereja enda ngenca kita disiplin, bas gereja enda ngenca kita patuh, tapi man atasen, man pendahinta kita la disiplin, e labo ncidahken ibadah yang baik. Jadi ibadah e tentu labo hanya bersifat seremonial, rende, ertoto, buka Alkitab, tapi lebih ku bas tingkah laku, perbahanenta si tep-tep wari, baik ndai i bas hubungenta ras jabunta, hubungenta ras kalak si deban, bage pe hubungenta i bas kita erdahin. Alu bage, arah tema enda ndai banci mbabai kita jadi jabu si harmonis, jabu si maba kiniulin, kemulian Dibata pe ku tengah-tengah doni, ras reh teremna ka pe kalak si nggeluh erkemalangen man Tuhan. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, enggo ipersingetindu kami salu kataNdu. Uga kami maba jabu kami nembah man Tuhan. Sebab melala kal genduari tawaren-tawaren doni enda. Melala kal genduari si erbahanca bene kerina isi jabu i bas dalan si la mehuli. E maka Bapa, i bas paksa enda, Tuhan saja ngenca isembah kami, bage pe idalanken kami ka kataNdu e i bas kerina kegeluhen kami. Papanken dage kataNdu enda Bapa turah erbuah i bas pusuh kami sekalak-sekalak. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin.